Zaprojektowany tak, żeby się w nim zgubić i zapomnieć o miejskiej dżungli. Dzisiaj opowiem Wam o Central Parku. Zaczynamy! Central Park zlokalizowany jest w samym sercu Manhattanu, pomiędzy alejami 5 i Central Park West, a także Central Park South i ulicą 110. Cała powierzchnia parku to jest aż 341 hektarów, co porównywalne jest do 478 boisk piłki nożnej. W Central Parku znajduje się lodowisko, pola golfowe, korty tenisowe, muzeum, a także wystawiane są tutaj letnie koncerty, a także sztuki szekspirowskie w amfiteatrze. Do parku przychodzą nie tylko turyści, ale także wszyscy nowojorczycy, którzy mieszkają dookoła parku. Często jest to po prostu przedłużenie ich mieszkań. Także możemy ich szczególnie spotkać tutaj w weekendy, kiedy przychodzą tutaj z rodzinami lub znajomymi na piknik, a także kiedy biegają po parku. W Central Parku znajdziemy również 8 tras do biegania, które są zróżnicowane pod względem dystansu, a także ukształtowania terenu. Park powstał w 1857 roku i zaprojektowany jest w stylu angielskim. Oznacza to, że przy projekcie starano się jak najbardziej zachować naturalny wygląd tego terenu. W połowie XIX wieku teren ten nie był za bardzo zamieszkały, oprócz wioski, która znajdowała się przy dzisiejszej ulicy 82 i Central Park West. Wioska ta nazywała się Seneca Village. Niestety w związku z pracami nad Central Parkiem musieli oni opuścić te okolice. W połowie lat 20. park stał się bardzo zaniedbany i popadł w ruinę. I dopiero w latach 80., kiedy powstała organizacja non-profit Central Park Conservancy, zaczęli oni opiekować się parkiem i przywrócili go do formy, w jakiej widzimy go dzisiaj. Ta organizacja non-profit, ona zajmuje się całym parkiem, a także decyduje o tym, jakie wydarzenia tutaj się odbywają. By ułatwić Wam spacerowanie po parku, przy lampach zainstalowane zostały tablice numeryczne. Pierwsze 2 lub 3 cyfry określają ulicę, która znajduje się na tej wysokości parku, a ostatnia cyfra parzysta oznacza, że jesteśmy po wschodniej stronie parku, natomiast ostatnia cyfra nieparzysta oznacza, że jesteśmy po zachodniej stronie parku. Jeśli nie macie zaplanowanej wycieczki z przewodnikiem, koniecznie skorzystajcie z podcastu stworzonego przez Central Park Conservancy na SoundCloud, gdzie możecie posłuchać 2-minutowych opowieści czytanych przez sławnych aktorów, prezenterów, sportowców na temat poszczególnych części Central Parku. Zwiedzanie Central Parku zajmie Wam na pewno bardzo wiele godzin, dlatego fajnie jest po prostu połączyć je ze zwiedzaniem jednego z pobliskich muzeów. Po wschodniej stronie parku znajduje się Museum Mile i znajduje się również jedno z najbardziej popularnych, czyli The Metropolitan Museum of Art, w skrócie The Met, a także Muzeum Guggenheima. Po zachodniej stronie parku mamy natomiast Muzeum Historii Naturalnej. W Central Parku wypożyczyć możemy również rowery lub skorzystać z opcji rowerów miejskich, które zlokalizowane są w obrębie parku. Oprócz tego mamy również do dyspozycji riksze, a także dorożki. One zlokalizowane są zazwyczaj przy południowej stronie parku, czyli przy Central Park South. Jeżeli zdecydujemy się na przyjażdżkę dorożką bez rezerwacji, wtedy ceny zaczynają się od $60 za 20 minut plus napiwek. Wycieczki możemy zarezerwować również online z wyprzedzeniem, m.in. na stronie centralpark.com, a także na stronie internetowej nychorsecarriageride.com i tam znajdziemy różne pakiety wycieczkowe w zależności od tego, co nas interesuje, a także w zależności od pory roku. Dorożki znajdziemy przed Central Parkiem od poniedziałku do piątku od godziny 10 rano, a także w weekendy od godziny 9. Pamiętajmy również, że istnieją restrykcje pogodowe i tak latem nie znajdziemy dorożek, jeżeli temperatura powietrza przekroczy 30 stopni Celsjusza, natomiast zimą, jeżeli spadnie poniżej -7 stopni Celsjusza.
To już wszystko w pierwszej części filmu o Central Parku. Pamiętajcie o łapce w górę, a także pamiętajcie subskrybować, żeby nie przegapić drugiej części, w której opowiem Wam, co tak naprawdę warto zwiedzić w Central Parku. Do zobaczenia!